សូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំតមេរៀនអំពីធូលនៅក្នុង Adobe Photoshop ដែលជាមូលដ្ឋានគ្រឹះសម្រាប់អ្នកសិក្សានៅក្នុង Adobe Photoshop សម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់ចេះសោះហើយបងប្អូននៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំបងបង្ហាញមេរៀនបញ្ចប់នៅក្នុងការរៀនធូលនៅក្នុង Adobe Photoshop ហើយនឹងទូនាទីនីមួយៗ សម្រាប់បងប្អូនណាដែលមិនទាន់ចុច subscribe បងប្អូនជួយចុច subscribe និងសញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលវីដេអូថ្មីៗដែលខ្ញុំផុសបន្តបន្តនៅក្នុងកម្មវិធី Hi tool វាមានទូនាទីសម្រាប់ធ្វើអីបងប្អូននឹងចាំអនុវត្តឬក៏បង្ហាញរបស់ខ្ញុំនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំសូមបញ្ចប់អំពីធូលសម្រាប់បងប្អូនតាមដានទស្សនាអំពីធូលបងប្អូនបើមិនទាន់ទេបងប្អូនអាចទៅមើលធូលនីមួយៗសម្រាប់ខ្ញុំបង្ហាញនោះអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលនេះផងដែរខ្ញុំសូមបង្ហាញអំពី pen tool មានទូនាទីសម្រាប់អីខ្ញុំបើកយករូបភាពមួយសម្រាប់បង្ហាញបងប្អូនហ្នឹងហើយអូខេខ្ញុំយករូបពីរនេះអញ្ចឹងpen tool ហ្នឹងគឺមានទូនាទីសម្រាប់ជាងបងប្អូនគឺសម្រាប់ពាត់យើងកាត់មក ហើយបានស្មូតល្អអញ្ចឹងហ្នឹងហើយគឺភាពងាយស្រួលpen tool គឺគេពេញនិយមប្រើនៅក្នុង Adobe Photoshop ហ្នឹងសម្រាប់តែកាត់រូបភាពអីក៏ដោយគឺpen tool ហ្នឹងគឺស្រួលក្នុងការកាត់បានល្អហើយមានការនេះអញ្ចឹងបងប្អូនអញ្ចឹងបើសិនជាអត់សូវបងប្អូនចេះពណ៌តើតែមានការហ្វឹកហាត់ជារៀងរហូតទៅគឺស្ទាត់ហើយ ហើយសូមបញ្ជាក់ថាបងប្អូនបើសិនជាអត់ចង់អត់តនៅវីដេអូណាបងប្អូនអាចផ្ញើឬខ្ញុំផ្ញើវីដេអូនេះព្រីអត់បានអីទេសូមឲ្យបងប្អូនចេះទាំងអស់គ្នាមិនចង់បានអ្វីក្រៅពីឃើញបងប្អូនចេះការកាត់តឬចង់ផ្ដល់នូវចំណេះដឹងនេះទេបងប្អូនអាចផ្ញើជាអ៊ីមែលឬ លេខទូរស័ព្ទប្រើ Telegram សម្រាប់ខ្ញុំផ្ញើវីដេអូដែលខ្ញុំបានបង្រៀនអំពីធូលនេះសម្រាប់ផ្ញើឲ្យបងប្អូនបានទៅមើលការសិក្សារៀនអដល់ Photoshop អញ្ចឹងយើងកាត់រួចហើយបងប្អូនចុចមើលស្ដាំណាយកពាក្យថា make selection ហើយបងប្អូនដាក់ពីមកគឺស្មូលល្អហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំកាត់ហើយយើងយកមកដាក់ទីតាំងកន្លែងនេះបងប្អូនចាប់ទីមកហ្នឹងហើយចាប់ទីនេះឃើញទេបងប្អូន គឺស្អាតចឹងធូលហ្នឹងគឺpen tool ហ្នឹងគឺកាត់រូបបានស្អាតហ្នឹងគេពេញនិយមប្រើនេះគឺសម្រាប់pen tool ហើយដូចជាខាងក្រោម pen tool មានកន្លែងនេះគឺកែតម្រូវអំពីចំណុចនេះមួយមួយនេះជួយពណ៌ជួយអីហ្នឹងនេះ នេះគឺមិនសូវនេះម៉ានណាហើយកន្លែងនេះគឺបន្ថែម add a sharp point ហ្នឹងគឺសម្រាប់យើងបន្ថែមនេះ point ទូចទូចនេះណាបងប្អូនថាកន្លែងនេះមិនសូវនេះយើងថែមហើយកន្លែងនេះ delete a sharp point too យើងសម្រាប់ដកវិញហ្នឹងណាដកទៅវិញ ហើយកន្លែងនេះគឺសម្រាប់ដូចថាយើង convert point 2 យើងទាញវា
sum rap chui pot chui ai yang nung bon nung ai chui pot ai ban kai sai na dai mun ton ni ai yang jeung ai chui pot ne chui sre chui ai yang ma nhe ni tuan ti vật thu ni muoi muoi chui pot chang ne he hai nơi cái lạnh thật này cứ sầm rạp sơ xe à xo tơ xe ấy nó mong bồn thà chăm chăng tơ xe à xo nơi này chăng này thà mong bồn đặt đây các bạn này lấy chăm đặt bỏ xo color hay đặt về thông tiếp đặt rập bíp bờ ប្រើប្រាស់ អញ្ចឹងមក ប្រើអី pen tool ហេ pen tool អញ្ចឹង ហ្នឹង គឺ សម្រាប់ សរសេរ អក្សរ បងប្អូន អូខេ នេះ អញ្ចឹង ហ្នឹង គឺ កន្លែង សម្រាប់ សរសេរ អក្សរ កន្លែង នេះ គឺ សម្រាប់ កែ pen tool ហ្នឹង ដែរ ហ្នឹង នេះ ជា ចេះ ជួយ កែ សម្រួល ជួយ សេរ ជួយ អីយ៉ាង បងប្អូន ហើយ នេះ គឺ កែ ដែរ nhé sửa chữ cái pen tool ok hai khang chrome này đá dương cứ sầm rạp càng cu rùm vông cu chỉ buồn chứ rông cu ấy nữa chẳng mê đi nế hiện về anh tích thì nhé mong con à, cu ấy mù hình chẳng máu cu ấy hiện chứ rông nế mong con trong hai việc đọp ấy đặt đọp mà ở mình phần khăn đấy nhưng cu thì mất bắt đọp nhé năng cứ chăng hay cái lại này cứ cái lại head head to này cứ sản phẩm chấp tiền rụp hiệp tiền rụp hiệp lại là tại này tới chương chấp tiền là hồn màu hay cái lại này sản phẩm zoom để thả zoom mình lấy đó mình lấy bột trong lấy bột cứ zoom lấy thòm lấy đó cứ zoom với tôi nhé mà đào tít tăng lại nít đấy bây giờ sầm rạp đồ color đi thay dương trong bàn là nít lơ lơ cầu mình chẳng nít color trong bàn viết chạy lơ viêm mắt cứ bàn đôi color bồn trong sải bò ấy là bò nắng màu tiếng ấy hơi à nít tít tăng lại nít đấy bồn bồn nít cái lại nít vì miền cái lại mà là màu nít bây giờ bồn bồn trong đã full screen nhưng đã full máu trong ban screen giống bình thì nhé ban screen giống bình mình đèn chẳng á không còn đừng này thì nhé cứ bài năng ai trong dương tham tục hôm đá cứ đã thầm đá bình rồi chắc là trong video này nhưng xong mình chọn là trong video này cho mê riêng trong cái bộ sân chỉ bông bộ này đã mình toán nơi cả bà thù ní xong bông bộ đừng mơ video cầu cầu này tít sân thì tha trong bàn này video đã khi nhau mong riêng làm bị thu ní bông bồn ai nhà chị email nhà chị ấy mất sầm rập rúp nhà chị thể lấy từ sáp pro chị telegram khi nhau ai nhà chị video này pre admin trong bàn lôi trong bàn ấy bị bông bồn té sầm rập bông bồn che đang tưởng học nia nâng ca đi chậm rèn ca chấm điền rồi bây giờ tưởng học nè chẳng khi nhầm xong mình chụp nơi trong video này bật sân dân miền ca khó chụp công vì chụp nói nam mối xong khăn thể phải tâu xong nặng rồi bỏ bông bông tưởng học nè chẳng xong ọc con xong chụp miệng lìa xong complete chui chạch subscribe đam bay từ từ nơi video mấy mấy đại nhóm học mình to